Hayırlı aqşamlar. ATR-niñ yayınında bugün aqşam canlı yayınları. Bu efirimizde endi ekinci saat çalışam. Bu efirimizniñ, Alla şükür, qırımtatarca laf edecemiz, çünki musafirimiz Varşavadan qırımtatar halqı diasporasınıñ Lehistandaki temsilcisi Nedim Üseinov. Hayırlı aqşamlar, Nedim bey. Hayırlı aqşamlar, merabañız. Merabañız. Eñ azında evelden, pandemiyadan evel sıq-sıq barıp kelmeler ola edi. Eñ azından bu Dünya Kongressi Şurasında insanlar körüşe edi. Bir buçuq yıldır insanlar bir-birini körmeyler. Amma kelecek yılğa Dünya Kongressiniñ toplaşuvı ötkerilecek kibi. Ne deysiz aslında, çünki iç bilgim yoq, qaysı seviyededir şimdi bu mesele? Bilesizmi, biz de plan yapamız, keçirecemiz deymiz, amma soñ ya da lokdaun kirsetile, ya da başqa bir problemalar meydanğa çıqa. Onıñ içün doğrusını aytqanda, şimdi aytıp olamam sizge, bu üçünci dünya kongressi kelecek senesi olıp keçecekmi, yoqmı. Añlağanıma köre, endi bu yıl lokdaun bir büyük belâ yapmay, eñ azından Ukraina bütün dünyağa açıq bir memlekettir. Ukrainağa, Kiyevge kelmege er kesge serbest. Ne içün bu şimdi problema olıp çıqtı, bu Ukrainada toplanması? Yoq, problema çıqmadı. Men aytqanım kibi, biz bu sene de, bu sene de planlaştıra edik bunı, bu işte nevbetteki kongressni keçirmege, amma kene de olmadı. Çeşit türlü problemalar çıqa, olsun lokdaun, olsun vizalarnen problemalar. Misal içün, şimdi Ukrainada keçirmege mümkün olsa, eger başqa memlekette keçirecek olsa, O zaman mına Avropağa şimdi Ukraina vatandaşlarını yibermeyler de. Aslında soñki mına vaqıtta gençler, qırımtatar gençleri arasında milliy organlarğa qarşı biraz böyle tenqitler ziyade olmağa başladı. Bu da Kiyevde duyula edi. Belki siziñ de aqlıñızda vardır, ğaliba baarniñ başında böyle bir teşebbüsler peyda oldı, Meclisni canlandırmaq kerek, belki saylavlar keçirmek kerek. Meclisniñ, Meclis, Qırımtatar Milliy Meclis azaları dediler, bu ruslarğa elverişli şey, çünki Qırım işğal altında iç bir türlü saylav keçirilmez, elektron şeklinde olsun yoq. Böyle de bu laflar bitip gitti, çünki amma büyük toplaşuv ötkerilgen edi Mecliste. Bu aqta siz ne tüşünesiz milliy organlar aqqında şimdilik? Baqıñız, bizim milliy areketimizniñ içinde olğan çeşit türlü diskussiyalar ve işte sporlar yahşı bir şeydir. Çünki demokratik strukturamız aqqında tek ayta. Amma men razım ki, baqıñız, şimdi eger çoq halqımıznıñ 30, 60, 70 fayızından ziyade adamlarımız Qırımda olğan soñ ve Qırımdan çıqıp olamay, internet vastasınen olıp teşkil olunğan saylavlarda nasıl etip iştirak etkenini men özüm şimdi, baqıñız, işte, Men bunı körmeyim asılında. Nasıl etip biz bunı keçirecemiz dep men bunı añlamayım. Onıñ içün, belkim, deñiştirmek degil de, amma Meclis ve Qurultayın saylavları keçirip olamazsa, o zaman, belki, Kongressniñ dünyadaki işte sıması daa ziyade tanılacaq edi. Çünki Kongress, ebet, milliy millet tarafından saylanmasa, eñ azından milliy teşkilâtlar tarafından saylana. Bütün milletniñ içinde olğan Teşkilâtlarnıñ aqqı bar iştirak etmege böyle kongresste. Kongressten aslı ne beklemek kerek? Kongressniñ esas maqsadı nedir? Kongressniñ esas maqsadı siyasiy işten ibaret degildir, menimce. Bu, bilesizmi, eger biz kongress özüne daa çoq vazifeler alsa, bu tek milliy organlarımıznıñ emiyetini eksiltmege yardım etecek. Amma Olarnıñ yerine çalışıp, vazifelerge irişmege ve bu bizim ögümizge ögümizde turğan işlerni alıp barmağa yardım etmez asılında. Bu, ebet, şimdi işte qollarımıznı cebimizge tıqıp oturıp bir şey yapmamağa, yapmamağa men asıl çağırmayım ve bir şey yapmayıq dep aytmağa istemeyim. Amma bugünki işte alımız, situatsiyamız pek mürekkep, pek ağırdır dep aytacaq olam. Ve nasıl bir buña onıñ çırayını, çaresini tapmaq içün bir organlarnıñ başqa organlarnıñ yerine ketirip çalıştırmağa dep men bunı asıl körmeyim. Kongressniñ bu maqsadı ve vazifesi degildir. Kongressimizniñ eñ esas vazifesi bu diasporamız, bütün dünyada yaşağan diasporamız öz cemiyetlerine, siyaset adamlarına bizim halqımıznıñ ağır vaziyetini añlatmaq ve bu ağır vaziyette yardım qıdırmaqtan ibarettir, dep añlayım. Ya siyaset tışında başqa teşebbüsleri olıp olamı Kongressniñ? Meselâ, alayıq, tasil meselesi. Kongressniñ ya da diasporanıñ temsil olğan memleketlerde eñ azından bir ricada bulunmaq, ebet, çareleri olsa, alsın er bir memleket beş-altı, beş-on qırımtatar talebesini universitetlerde oqutsın. Meselâ, öyle bir teşebbüsler kibi. Ne kibi teşebbüsler Kongressten beklemek kerek? Siz şimdi bir qaç daqqa añlattıñız, ne yapmamaq kerek, amma ne yapmağa kerek? Bilesiñmi, tasilnen bağlı iş, bu siyasiy işi degildir, menimce. Onıñ içün tasil, medeniyet üzerinde alıp barılğan iş ve kösterilgen yardım, bu tamam Kongress azalarınıñ vazifesidir. Misal, biz mında Poloniyada endi qaç yıldan berli bu işni alıp barmağa tırışamız. Poloniya akimiyet vekillerinen laf etemiz ve olarğa daima tekrarlaymız, bizim halqımızğa bugün, gençlerimizge bugün nasıldır bir böyle bir tasiliy cetten baqqanda alternativa kerek. Ya da Rusiyede oqumağa, Ukrainağa, Ukrainanıñ şeerlerine, Kiyevge olsun, Lvovğa olsun, anda barıp oquylar, amma bu şeerlerde de çeşit türlü qıyınlıqlarğa, ağırlıqlarğa oğraylar. Para meselesi, ne yerde ve nasıl etip yaşamağa, çalışmağa, çeşit türlü qıyınlıqlarğa oğraylar. Amma çeşit ve başqa memleketlerge barıp oqumağa isteseler, ya da Moskva, Peterburg olsun, Rusiye universitetleri, ya da Avropanıñ universitetlerine baracaqlar. Onıñ içün Avropağa kelip oqusınlar dep ve kelecek nesillerni Böyle yüksek seviyede tasil alınmağanı, alğanlarını istesek, biz bu Avropada olarğa alternativ bir imkânlar, fursatlar yaratmağa kerekmiz. Bunı biz Poloniyada, misal içün, añlatamız ve tırışamız, baqamız. Bizge, ebet, biz bunı añlaymız ve sizge yardım etecemiz, dep söz bereler. Bu iş alıp barıla yavaş-yavaş, endi mına bir qaç yıldan berli 20 20, 25-ke yaqın bizim gençlerimiz şimdi çeşit türlü Poloniya şeerlerinde oquylar, tasil alalar universitetlerinde. Biz bu sayını daa artmağa isteymiz ve biz bu balalar içün, gençler içün nasıldır bir stipendiyalar almağa tırışamız. Şimdiki, meselâ, Lehistandaki oquğan talebeler, bular öz çaresinen oquğanlar, öz sermayesinen, öz qoranta desteginen oquğanlar. Aslında Poloniyada öyle Programmalar varmı destek etmek? Meselâ, tışta yaşağan leh ya da polon milleti içün öyle yapalarmı olar? Meselâ, bedava oquv ya da sermaye destek, stipendiya destekleri barmı aslında öyle programmalar? Ne içün Lehistan aqqında biz ziyade laf etemiz? Çünki Qırım platformasında bile işittik, Baltiya memleketleri, Lehistan olsun, Çehiya olsun, aslında daimiy tarihiy olaraq qırımtatarlarnıñ añğan bir memleketlerdir ve olardan belki daa ziyade bekleymiz başqalarğa köre. Baqıñız, mında eger sen Poloniya vatandaşı olmasañ, Poloniya universitetke kirip oqumaq içün bilet para tölemege kerek. Bu büyük balaban bir paradır. Onıñ içün bu mında oquğan gençlerimiz, olar oqumaq, oquv içün, universitetke kirmek içün para tölemeyler. Olarnı anda işte serbest ettiler bu mecburdan. Onıñ içün o bedava da degil. Bedava oquv degil olar içün. O nasıldır bir stipendiya, amma bu stipendiyanıñ parasını olar körmeyler, olar tek tölemege mecbur degiller. Bizim maqsadımız ise bedava kirip oqumazdan ğayrı daa stipendiya almaqtan ibarettir. Çünki mında Poloniyada, Avropada yaşamaq içün aylıq yüz, iç olmağanda eñ azı yüz, 150 yevro para kerektir. Onıñ işte yaşağan yeriñ içün tölemek içün tölemege kerek, soñ aşıñ, suvuñ içün tölemek kerek, böyle bir masraflar bar. Ve bu masraflarnı bugün bu gençler, ebet, ya da Qırımdan, Ukrainadan qorantaları olar içün tölemege yardım eteler, ya da özleri endi işke kirip, çıqıp, çalışıp qazanalar bu paralarnı. Biz ise deyik ki, birinci, ekinci, üçünci yılda oquğan gençlerimiz, olar oquvda bir kontsentratsiya yapmağa kerekler. Olarğa, olarnı işke barıp para qıdırmaq, bir sıfatqa, alğa qoymamaq kerekmiz. Çünki o zaman nasıl etip oquycaqlar, nasıl etip yahşı bağalar qazanacaqlar ve bu oquvları aqiqaten yüksek seviyede tursın dep areket edecek. Sizcesine, yani siziñ tahminiñizge köre, siz bayağı yıl Lehistanda yaşaysız, böyle büyük memleket, yani Lehistanda yañılmasam 35 milliondan ziyade nüfusı var. Öyle büyük bir Avropa memleketi kibi Lehistan ne qadar meselâ siz olarnıñ işte yalvarıp olsañız, endi türkler aytqanı kibi ikna etip olsañız, qaç talebe meselâ yılda Poloniya oqutıp olur Qırımdan? Menimce, Poloniya bu bay ükümet, onıñ içün ne qadar stipendiya yaratsalar, o qadar şu bizim halqımız, gençlerimiz içün o qadar stipendiyanı işte devam ete ve biz bizge bere bileler, amma iç olmağanda yıllıq 20, 30 stipendiya berilgen olsa, bizge bu yeterlik olur edi, çünki aramızda kelecek Gasprinskiyler, Cafer Seydametler, Çelebicihanlar, Şefika hanımlar ve diger aktivistler, intellektual işte vekillerimiz peyda olmaq içün bizge çoq adam çoq kerek. Bizim halqımız istidatlı halq. Bizge bu qadarlıq destek kösterilse, on ya da 20 yıldan böyle bir bu tarihiy moment, tarihiy fursat yaratılğan soñ Qırımğa qaytmaq içün ve Qırımda saipler olmağa olmaq içün biz bu vaqiağa, bu tarihiy fursatqa azır olmaq kerekmiz. Sizcesine, Lehistandan başqa qaysı Avropanıñ qaysı memleketlerinden daa böyle tasil meselesini beklemek kerek ve beklemekten başqa talap etmek kerek, sizcesine? Bilmeyim, talap etmek biz bir kimseden bizim bizim işte böyle bir aqqımız yoqtır, çünki öz sözümizden talap etmek kerekmiz eñ birinciden ve Ukraina ükümetinden, amma yardım beklemege Türkiyeden, Almaniya kibi, Frenkistan kibi çeşit başqa Avropa Birliginiñ, Litvaniyadan böyle bir yardım sorap, beklep olarnen çalışmağa mümkün, çünki bu episi bu zengin ükümetlerdir ve olar içün beş-on stipendiya, gençlerimiz içün beş-on stipendiya kelecek elitalarımıznı, intellektual elitalarımıznı yaratmaq ve azirlemek içün destek bermege problema degildir, menimce. Qırım platforması, Qırım platformasınıñ endi ekinci aftası devam ete, zirveniñ keçirilmesinden soñ, keçken bazarertesi, 23 avgust künü ötkerildi Kiyevde. Beklentileriniz ne edi? Beklentileriniz kerçekleştimi, yeterli qadarmı, ziyadesi oldumı, yoqsa yetersizlikler de barmı? Bilesiñmi, bu obyektiv situatsiyanı epimiz añlaymız. Frantsiya ve Almaniya ükümetleriniñ siyasetçileri şimdi Rusiyege baş kene de böyle bir açılmağa tırışalar. Çünki para meselesi, çünki Rusiyenen işte satış-veriş. alıp baralar ve çeşit türlü biznes cetten baqqanda interesleri bar. Onıñ içün siyasiy ve diplomatik cetten Ukraina içün bu merasim, menimce, işte, vaziyetke baqqanda böyle bir muvafaqiyetli olıp keçkenini duyam ve 46 ükümetten siyasetçiler, akimiyet adamları keldi. Ukrainağa kene de bütün dünyağa öz destegini kösterdiler. Olsun tek söz boyunca, tek sözlerde olar bu destekni, elbette, para ya da konkret bir siyasiy taraftan, misal içün, sanktsiyalarnı daa pekittirmek, pekinleştirmek ve qattıca yapmaq taraftan köstermeycekler, çünki şimdi Avropada da öyle siyasiy situatsiya ağır. Ne olsa da, avgustta keçirilgen bir merasim, bütün Avropa tatillerde olğan vaqtında keçirilgen merasim, soñ Rusiye de çalıştı, bu başqa ükümetlerniñ vekilleri kelmesin dep Kiyevge. Buña episini, bunı episini terazige qoyğanda, menimce, muvafaqiyetli bir neticege kelgenimizni dep belleyim. Bu Qırım platforma sammitinen. Amma Qırım platformanıñ kelecegi, onı daa körecemiz ve onı daa baqacamız. İşte, biraz kelecegi da, kelecegi aqqında da birazçıq laf etsek, mümkün olsa, çünki, ebet, zirve bu endi böyle bir körüniş, numayış, er kesniñ körgen bir şeydir. Zirvelerde sürprizler az ola, er kes endi azır olğan şeylerni beyan ete. Şimdi Ukraina Cumhuriyesiniñ Qırımdaki temsilciligi Qırım platformasınıñ daimiy organı kibi çalışacaq, amma işte Korineviç, Tamila Taşeva çalışqan ofiste. Şimdi zirveler arasında bu daimiy organ ne yapmaq kerek sizcesine, qaysı tarafqa işini alıp barmaq kerek daimiy organ, platformanıñ daimiy organı? Eñ esas vazife bu organ içün, menimce, sanktsiyalarnı daa Şimdiki seviyede qaldırmaq ve daa qattıca yapmaqtır ve Rusiyege işte böyle bir tınç bermemekten ibarettir. Bu eñ esas iş, bunı eger platforma eki, üç, dört, beş yılnıñ devamında yapıp becerip olsa, o zaman men bu platformanıñ yaratqanı nasıldır bir yahşı iş yapılğanı dep aytacağım. Yoqsa biz eñ esas maqsatqa irişip olamamız. Eñ esas maqsat bu Rusiyeniñ deokkupatsiya taraftan Qırımnıñ deokkupatsiyası degildir. Çünki, menimce, Qırım platforması deokkupatsiyanı nasıldır ayatqa çevirecegine ne işte büyük yardım bermez. Biz Rusiye içün Qırımnıñ okkupatsiyası, işğali pek qıyın, pek masraflı bir şey olğanını köstermek kerekmiz. Bu Qırım platformanıñ eñ esas vazifesi, maqsadıdır, menimce. İşte, siyasiy temsilcilerden başqa, anda başqa seviyeler de bar. Qırım platformasınıñ parlamenter seviyesi bar, mütehassıslar seviyesi bar. Mütehassıslar seviyesinde de böyle bir pek törge çıqmadı bu, amma bilemiz ki, siz de belki böyle qapalı gruppalarda barsıñız. Biraz meraqlı şeyler olıp çıqtı. Qırım Muhtar Cumhuriyeti ibaresi iç bir yerde qullanılmay. Qırım Muhtar Cumhuriyeti ne strategiyada bar, Ukrainanıñ strategiyasında, ne de Qırım platforması boyunca iç bir yerde seslendirilmedi. Sizcesine, bunı şimdilik qabul etmek kerekmi? Bu yañı siyasetmi, yoqsa bu böyle apansızdan olıp çıqqan bir şeymi? Bir hata deyik olıp çıqsın. Yoq, bu, menimce, hata degildir ve apansızdan çıqqan şey degildir. Eger bu gruppalarda, ya olsun yapıq gruppalarda, olsun açıq gruppalarda, olsun ofiste qırımtatar halqından çıqqan. vekiller qoşulmasa ve çalışmasa, ne qadar çoq, o qadar yahşı. O zaman bu gruppanıñ neticesi bizim halqımıznıñ milliy areketi tarafından yahşı maqsatlarğa ketirmeycek ve kelmeycek. Onıñ içün bizim eñ esas maqsadımız bu Qırım, iç bir gruppada qırımtatar olsun dep nasıldır bir lobbing yapmaqtandır. Eger anda olmasa, açıq-açıq bunı aytmaq kerekmiz. Bu diskussiyanı Ukrainada açıq şekilde alıp barmağa kerekmiz. Menim, men qırımtatarım özüm, onıñ içün böyle aytam, şübesiz, amma başqa taraftan Qırım aqqında böyle yürekten sızlağan ve Qırım içün bütün vaqtını, bütün küçlerini qoyacaq, ağır çalışacaq böyle azırlıq köstergen adamlardan tek qırımtatarlarıdır. Çünki biz andanmız, bu bizimki. Biz duyamız, Qırım bu bizim toprağımız. Bizden ğayrı bunı iç kimse, olsun canları ağırtmasın, Ukraina, Rusiye ya da ukraintsler, etnik ukraintsler olsun, Qırımda yaşağan soylar ve andan qaçıp çıqıp ketken soyları olsun, bugün Kiyevde çalışqan soyları. Olar bunı böyle seviyede duymazlar iç bir vaqıt. Çünki bizim tamırlarımız andan, olarnıñ tamırları andan degil. Bu serbest bir aqiqat. Onıñ içün eger anda qırımtatarlar olmasa, men eminim ki, Qırım platformasınıñ neticesi sıfırge yaqın olacaq. Mustafa ağanıñ çıqışı bayağı duyğusal bir çıqış oldı. Onı işte er kes vurğuladı bu duyğusal çıqışnı. Siz baqqan olsañız, on daqqa sürdi, er kesge Üçer daqqa berildi cumhur reislerge, baş nazirlerge, nazirlerge. Onıñ lafını kimse bölmedi. Bayağı bu duyğusal lafta bayağı çoq qırmızı çizgiler aqqında. İşte dünyanıñ bu ibaresi var da, qırmızı çizgiler, Rusiye qırmızı çizgilerini keçse, Rusiye qırmızı çizgilerini keçse, Mustafa añlattı, Rusiye qaç kere Bu qırmızı çizgilerni degil de, endi qırmızınıñ qırmızısını da keçti. Moldovadan başlap Gürcistanğa qadar ve o qırmızı çizgilerniñ endi soñu da yoq. Er kes ebet bayağı, bayağı, nasıl deyim, uyandı bu çıqış vaqıtta. Er kes bayağı işte şapıldadı demek mümkün. Amma sizcesine Avropa böyle duyğusal şeylerni işitemi, yoqsa böyle ameliy şeyler, biznes, bular daa ziyade rol oynaymı Avropanıñ siyasetinde? Ebet, eşite ve bunı, bunı em Poloniyada da, Varşavada bu sözlerni çoq Poloniya jurnalistleri, siyasetçileri sonda işte tesir astında qalğan bir vaqıtları işte böyle bir olarnıñ tesirleri duyuldı mında. Ve biz çoq vaqıt bu çıqış aqqında soñda diskussiya yapqan edik ve laf ettik. Amma bilesizmi, bu pek doğru ve pek aqiqiy quvetli sözler. Mustafa ağamız ne sözge çıqsa, o quvetli sözler ayta ve aqiqat sözler ayta. Bunı er kes añlay, onıñ içün onıñ avtoriteti bütün dünyada pek yüksektir. Başqa taraftan baqqanda, bu sözler ve bu sözlerniñ işte simvolik quveti büyük olsa, olarnıñ artında siyaset turmaq kerek ve siyasiy bir küç olmaq kerek. Bu siyasiy küç olacaq ne vaqıt? Halqımız yüksek seviyedeki öyle bir ükümet organlarında çalışsa, başqa memleketlerde siyasiy işnen oğraşsa. Misal içün, biz mında Varşavada oturamız, ebet, bu koronavirus bitken soñ tırışacamız kene de, em de parlamentqa barıp, soñ Poloniyanıñ işte ükümet hadimlerinen körüşip, olarnen nasıldır bir körüşüvler alıp barıp, lobbing yapmağa tırışacamız. Men ne aytacaq olam? Bizge Mustafa ağamızdan ğayrı daa çoq em de genç, em de em de. Tecribeli siyasetçiler kerek, aktivistler kerek. Qulaq astıñızmı, iştirakçılarnıñ arasında, yañılmasam, yarısına qadar, işte, 46 memleket deymiz, amma çıqışta 30-35 memleket iştirak etti. Yarısı olmasa, on, on bir, on eki iştirakçı, aralarında beklenilmegen Fransa, Avstriya, İtaliya kibi memleketlerniñ temsilcileri de qırımtatarlarnı añdı, eñ azından hatırladı öz qısqa çıqışlarında. Bu qırımtatarlarnı hatırlamaq Adetni deyim, adet daa olmadı, işte, hatırlamaq meselesini nasıl bir amelge keçirmek kerek? Çünki hatırlamaqnen, bilesiz, ökür-ökür ağlamaqtan başqa, ebet, milletniñ de bir faydasına varmay. Nasıl qullanmaq mümkün bu qırımtatarlarnıñ hatırlavını bularnıñ içinde? E, bu hatırlavlar, bu pek emiyetli ve yahşı şeydir, amma bu boş adet olmamaq içün biz, men kene de evel aytqan sözlerime qaytmağa keregim. Yani bir yañı siyasetçiler nesilini yaratmaq ve östürmek kerekmiz. Siyasetçiler aytqanda, men akimiyette çalışqan, parlamentke kirip çalışqan temsilciler aqqında, temsilcilerni aqlımda tutmayım, yoq. Aktivistler, siyasiy cidden aktiv adamlar ve men Meclisten kelem, Meclis ya da Dünya, Bütün Dünya Kongressiniñ temsilcisi olaraq sizge kelem, kelem, laf etem, laf etecek olam. Mana bu stipendiyalar sualini çezeyik. Soñ başqa bir misaller üzerinde çalışacaq adamlarımız, bütün diasporamız olğan yerlerde pek aktiv olmaq kerekler. Ve bunı işte aktivleştirmek içün, misal, menimce, Avropada, Varşavada olmasa, Brüsselde olsun, Meclisniñ ofisi açılmaq kerek, misal. Çünki ve daima aktiv temsilcisi anda körüşüvlerge barmaq kerek, siyasetçilernen körüşüv, lobbing yapmaq kerek, çeşit türlü ğayelernen olarğa kelip, bu ğayelerni masağa qoyıp, laf eteyik olarnıñ üzerinde dep areket etmek kerektir. Busız biz siyasiy taraftan aktiv olmasaq, biz öz işlerimizni alıp barıp olamamız. Çeşit türlü sıcaq sözler eşiterik, ebet, amma bu sözlerniñ artında eger iş, areket turmasa, boş adet olacaq. Bu biz içün şimdi endi azdır, yeterli degil. Nedim bey, mına, ebet, sorar edim sizden, üç daqiqamız qaldı yayınnıñ soñuna qadar. Soracaq edim, ebet, Qırımdan qopmamaq içün, çünki siz de hatırladıñız başında, milletniñ esası, ekseriyeti Qırımda yaşay. Qırımdan qopmamaq içün ne yapmaq kerek? Amma menimce de, biz sen de muzakere etkende, eki şige, añlayıq epimiz, qopmamaq içün eñ Büyük nesil, yani ya da, meselâ, sürgünlikni hatırlağan nesil ya da Qırımnıñ qaytqan nesili, o er şeyni añlay. Qopmamaq içün eki nesil aqqında tüşünmek kerek. Eñ genç balalar, işte doğğandan başqa Ukrainanı körmegen, serbest dünyanı körmegen balalar ve genç nesil, işte universitet talebeleri. Birincisi, nasıl etip de Rusiyadan başqa diger oquv yurtlarında oqutmaq, yani dünyada oqutmaq, dünya seviyesinde tasil almaq. Ekincisi, genç nesil içün bir til meselesi. Biz añlayıq, men mesele yaqında araştırdım, Rusiyende de bir çoq muhtar cumhuriyetler bar. İç sürgün olmağan halqları bar, amma o iç sürgün olmağan halqlar bile öz tillerini coyaylar, çünki Rusiyeniñ bugünki siyaseti resmiy tillerin resmiy olaraq qullanmamaq. Resmiy til yazıla, amma mektepke oqumamaq mecburiy qaldırıla, mecburiy yerine fakultativ yeri keline. Meselâ, Mariy Cumhuriyetini oqudım. Mariy Cumhuriyeti, işte, qırımtatarlarnıñ da sürgün etilgen Sibirya cumhuriyetlerinden biri. Mariy halqı iç bir vaqıt sürgün olunmadı, amma şimdi añlaylar. Mektepke qatnağan balalar arasında yedi yaşına kelgende iç birisi mariy tilinde laf etmey, çünki qartlar tek laf ete tilde. Ve olarnıñ aktivistleri, faal iştirakçıları böyle saip çıqqanlar. Eñ azında 1000 çizgi filmi, ya da rusçası multfilmlerin mari tiline tercime etmek kerekti, balalar toqtamay, YouTubeta, meselâ, bularnı izlep tilni em ögrensin, em pekitsin dep saydılar, 100 yetmez, 200, 1000 saydılar. Biz añlayıq ki, bugünki gençler, bugünki yaş balalar, balalarnıñ ögünde internet olğan vaqıtta sen eski bir programmalarnen, şeylernen celp etemezsiñ. Ve Avropadan belki beklegen şeyler biz, Poloniyada da öyle bir küçlü memleketlerden. Yañı telif aqları, telif aqları degende avtorskiy prava da, telif aqları kerek. Dünyadan çoq şey kerekmey. Balalarımıznı oqutıñız ve tilimizni canlandırmaq içün telif aqları beriñiz. Bu şeyni, bu şeynen kim oğraşmaq kerek sizcesine? Bu şeynen eñ birinci sırada, ebet, Ukraina ükümeti oğraşmaq kerek. Amma başqa taraftan, baqıñız, biz Özbekistanda 50 yılğa yaqın sürgünde yaşadıq ve öz kimligimizni coymadıq. Çünki bizim qorantalarımız, bizim büyüklerimiz bu kimligimizni coymamağa bizge yardım etti. Men beş yaşta edim, biz Qırımğa qaytqanda, menden ne içün Qırımğa qaytasız ve Qırım bu nedir dep sorasalar, men bir, işte, bir daqqa içinde bu cevabını berer edim. Çünki men yüregimde añlar añlar edim. Men yüregimde bu ğayeni taşıdım. Beş yıl, beş sene, beş yılda, işte, kiçkene bala olaraq daa. Bugün bu iş daa yengil, çünki bugün internet bar, siz aytqanıñız kibi, multfilmler yaratmaq kerek, kitaplar, qırımtatarca Kitaplar yazmaq kerek. Bu kitaplarnı bugün ya da multfilmlerni internet vastasınen bizim qoranta balalarımız baqa bileler. Eñ esası, böyle bir tamır bu qorantamızda terbiye bermektir ve qorantamızda bu öz kimligimizni, qırımtatarlığımıznı saqlamağa gençlerimizge, kelecek nesillerimizge yardım etmek etmek, bu büyüklerimizniñ eñ esas böyle bir vazifesidir bugünge, bugün. Çoq sağ oluñız bizim yayınğa qoşulğanıñız içün. Musafirimiz bugün Lehistan Cumhuriyetinde qırımtatar halqı diasporasınıñ temsilcisi Nedim Useinov edi. Şimdi zaman ve soñra zamandan haberlerden soñ soñki saatımız bugün efirde.